Hola a todos, hoy como verán es el día de llevar a tu hijo al trabajo, así que aquí les traigo a mi hijo. Saluda Jigsausito. Hola señoras y señores, soy Jigsausito y hoy quiero jugar a un minijuego. En los muros de sus amigos escriban te quiero mucho 3 veces y eso es todo, jejeje. ¿Pero qué dices, Jigsausito? Te traje aquí para que veas cómo hace el trabajo tu padre. Así que siéntate aquí y mira cómo hace el trabajo papi. Ah, sí, y no toques nada. Ok, me quedaré aquí sentado y no tocaré nada. Bueno, como me da una repaja de seguir hablando, mejor me voy a viciar al GTA San Andreas XD. Adiós, gente. Adiós a todos, y no se olviden de jugar a minijuego XD.